I grew up in an area where there is an upsurge of criminality, violence, and cultism. A place of extreme heat in the day and a brutal cold in the night. It is rarely comfortable. I am the only son of my father. My mother, she hasn't been on site for decades. She had said to me prior to her disappearance, "Tony, go to school, study hard, and get good grades so you can secure a high-paying job with benefits." I broke out of my comfort zones to take initiatives so I can make ends meet. But I was disappointed and dashed to the floor when I realized that the whole idea was obsolete. It was an industrial age thinking, because in Nigeria, it is beyond certificates and credentials. It's about potentials. I keep working harder and harder, stronger and stronger, sweating profusely every second, every minute, every hours, every day. But I'm just not getting ahead. I've had all kinds of ugly experiences, getting involved in tedious menial jobs with a miserable wage and sometimes no wage at all. I was trading my time for money, yet the money was not forthcoming. I was always enveloped in the cocoon of my loneliness and depression, devastated and disappointed by the broken promises of those in the helm of affairs of my nation. I had to migrate from a daily good boy jobs to a daily bad boy jobs. I seem to have been stripped of everything good life could offer. I was gradually losing it. I couldn't bear it. I couldn't even undo it either. Things just keep getting tougher and tougher, again and again. My heart was bleeding and terribly hurting. Looking up, I could hardly envisage any help, but I had to be ahead of the game. My name is Tony Brown. The league of mischievous and selfish lifestyle has become my daily routine. Life is so unfair. But I've got to do what I've got to do. Mr. Brown, my father, a highly decorated military leader, is struck down by a dreaded disease that may lead to his untimely death if I keep doing the good boy thing. This is simple. Good boy gone bad. Yet, the piece of cake that was coming in was a bag of wank, a crap, a bargaining chip. Not enough to vent my frustration. Not enough to pay the bills. Not enough to do anything. But enough to open a can of worms or paint me into a corner. Guy, talk now. This one dey squeeze face. Wetin dey sup? Guy, talk now. Wetin dey sup? Which kind of money be this one? Why my time? Tell this first. I no understand. I no understand. Na this 500 wey I take. Na wetin come out from the runs be this. For inside that bag, na one old phone inside. Na wetin inside. Which kind nonsense business? 500 I tell you. Na which kind business be this one? How they give me the I don tell you, make we try meditate. I no wan trace this issue. Omo, if you wan trace, trace me. I no sell am pass that. Embarking on my first movement with my friends, I could hardly contain the torrent of emotions that surged through my bones, my ligaments, and my tendons. As I watched them play the game, I also play my own part. Because that's how we roll. Anyway, make this one not cause trouble. Very soon we get better deal. We go make better money. Yeah. Make we just maintain. 500 naira will not pay the bills. Barrister is a half done. Can my father recover with this? I can hardly take a breath. Hardly. Hardly. To act is easy, but to think is hard. This is not a piece of a carefully crafted fiction. It is really happening. I thought I've started out incredibly, but somewhere along the line, there's a shipwreck. The wound is getting deeper and deeper. So deep. Someone help me. The plight of the Titanic may appear to be the most famous shipwreck in all of history, but my plight will soon break records. I'm a sojourner in a foreign land. Please, my son, help me. Don't let me die. You have to get the money, or your father will not make it. Abeg. Na the only door wey I hold be this. Abeg, save my papi. Tony. Abeg. Tony, believe me, that will not do anything in this situation. I dey beg you, I dey kneel down dey beg. Abeg. Na the only papa wey I get be that. Abeg. Please use this one start. Abeg. Abeg. Start the job with this one. Abeg. Na the only money wey I get. Abeg. Abeg. Please try and get the money, okay? Abeg. JJ. Senior bros. Come, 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 come. Say dey carry bag dey waka waka like American soldier. Na wetin dey happen? You wan go war? No, na my drumstick wey dey inside. Drumstick, you. Wetin concern you concern drumstick? I dey learn how to play drum for one school like that. You be man. Wetin concern woman concern drum na? I dey even call you woman. You be woman. Bros. You girl. Wetin concern you concern drum? Come on. Bros, don't forget say wetin man dey do, woman go fit do am better. So you now, as e dey so, as e dey so, you woman. For sure, na me, bros. Oh, you know, you don dey grow now. You know, you dey watch me. Big bros. For that school, dem dey look for people wey dem go teach different different things for free o. Free? I dey tell you. For Naija here? I dey tell you, free, no shishi at all at all. For Naija here? I dey tell you na for free everything. No shishi at all. Jenito for free. Bro. No wahala. No wahala. Free drum, free teaching. Yeah, no worry, you arrange am. Buy me cigar. Bros. Cigar? That's the do now. You say you ask me cigar. No be dey buy me cigar. Free cigar na you dey give free cigar there. Ah, now. No be normal. Come on, I Senior bros. Abeg, no vex o. This life wey you dey live, e no go carry you go anywhere o. E go dey sweet today, come bitter tomorrow. Babe, you know say you no sabi anything. You know say you be small girl, I never see anything. You see the grudge, you no know. When life don knack you up and down, no be person go tell you the difference between June and July. You no know say difference dey. Difference dey o. Last o, no worry. Last to talk. Yes, na true you talk sha. But e get people wey get times 10 of your problem. Dem still believe say e go better. People wey sabi something pass us dey say, make we no worry about today, but work for a better tomorrow. Alright, I don hear you now. I don hear you now. Okay. I will reason your matter. I go table am. I will get back to you. Abeg, try. I go reason am. Okay. But no forget say na wetin you do yesterday na im dey affect today. And anything wey you do today na im go affect tomorrow. Come join our foundation, Kenwood Brown Foundation. Come make dem help you. Dem go teach you different skills. Dem go teach you different type of thing. Computer, guitar, and other things. Come make dem help you. Na for free o. You know, I don hear you, no wahala. I will reason your matter. I go table am. Okay, biko, abeg try reason am. Please, my son, help me. Don't let me die. You have to get the money or your father will not make it. Wetin be time now wey you still sit down here? No, sir. Get up, make we go for the movement now. Oga, make una dey go, I dey come. Na lie. Guy, I say na lie. You no go win. Stand up na now. See, guy, see this movement. I no fit turn. I no fit play with this movement, guy. I know say we get, all of us know say e get problem. We wey dey here, we no get problem. Guy, make I tell you. See this movement. After this movement, your problem will, e go end now. If you wan change your life, na your hand e dey. And if you no wan change your life as well, e also dey your hand. As for we, we dey road already, but we go wait for you. But in 30 minutes time, I mean 30 minutes time, if we no see you, we don push be that. Oh boy, Tony, this your condition sweet you. You like as e dey so? Get up, make we go. Tony, what are you trying to do? I wan go meet my friends now. You want to trail the wrong path because of money? Popo juice. Tony, no listen to Ramo. You wan make your father die like that? Remember everything wey your father don do for you o. You dey listen to this madman just because your conscience dey talk to you. Tony, do not listen to him. Yes, you wan make your father die. When you say you get chance to save your father, you no fit go save am. You dey listen to your stupid, stupid conscience. Tony, do not listen to him. Remember what the little girl said to you. Where you are today is as a result of the decision you took yesterday. And where you will be tomorrow will be as a result of the decision you are about to take now. Tony, listen to me. No listen to this man. Tony, this is going to be detrimental to your future. Tony, don't listen to him. Listen to me. I said, listen to me, Tony. Tony, listen to me. Don't listen to him, Tony. Don't listen to him. Listen to me. Listen to me, Tony. Tony, listen to me. Listen to me. Listen to me. Quiet, both of you. Keep quiet. My mind is completely saturated with all kinds of troubling thoughts. The good, the bad, the ugly. At the time, I was at the crossroad, in the middle of nowhere, not knowing exactly what path to follow, what choice to make. I really wanted to pull myself out of the rows of the passenger seats, walk to the head of the bus, and sit behind the wheels of my life. But how? I really wanted to create my own destiny. The time for nursing my wound is over. It is time to take a decision, whether right or wrong. Damn the consequence. The transformation had just begun. Change is all I can see. It's all I can touch. It's all I can feel right now. Everything is turning around for my good. Fine boy, wetin happen to you? Tony, na long story. Cut am short. As I dey talk to you, na me remain. All our friends, Stella, Slim, all of them don go down. E bin happen for the last movement wey we make. As I dey try say make I run, save my life, na police people carry me come here. And dem don decide say after now, dem go carry me go prison. And after prison, na kill dem go kill me. Tony, I wan be like you. I feel say these police people, dem fit give me just one more chance so that I fit live life like you. I wan be like you. Only one thing, one thing na im carry me come here. And that thing be say, I wan lead you to Christ. I wan make you give your life to Christ. Na wetin carry me come here. Listen, make I tell you something. Remember how I been dey with una? Na until I come meet Christ, na im my life change. And that was not enough. That one never do. I come go Kewo Brown Foundation. Go acquire skill. Skill wey be say right now, I dey work for big company, get my own house. Fine boy. Nobody wey dey like Jesus. Nobody wey dey like God. There's no need to dey steal steal people, to dey pickpocket people, to dey snatch people bag, to dey carry gun dey join cultism, dey do bad bad things. Those things no dey carry anybody go anywhere. Time don come wey be say we suppose tell ourselves the truth. Tell yourself the truth. See where you dey now. Na where everybody wey dey do those kind things, na here, na this kind life wey dem go end up to get. Na this kind place na im dem go come end. This kind place. And this is not the life. This is a destruction terrain. You see? But God carry me come so that you no go end up like this for eternity. So wetin I wan make you do now? Na make you give your life to Christ. Na only God na him fit save you from this police people hand. Na only him fit deliver you. On my own, I no fit. And that's why I want make you give your life to Christ now. I wan be like you. All right. If you wan be like me, do wetin I do. No be so? Once you don give your life to Christ, surrender everything to him, na him go handle your problem. Him go solve am. Na him be the final solution. Repeat after me. Close your eyes. You know, since I dey speak English now, I don change. All right. Say after me. Say, "Oh Lord God." Oh Lord God. I believe in Jesus Christ. I believe in Jesus Christ. I believe he died for me. I believe he died for me. And was raised for my sake. And was raised for my sake. That is my story. It was a devastating experience for me. I went through thin and thick situation. It was unbearable, actually. But thank God for Kewu Brown Foundation. They changed my life. I'm a better me now. I'm a better person. After learning some skills in Kewu Brown Foundation, I got a job and I started working. And I tell you something, my father is vibrant and alive now, and we are living together in my house. You don't have to join the bad gangs. You don't have to carry guns. You don't have to steal. You don't have to snatch people's bags to survive. You don't have to tread the wrong path to be a success in life. No, you don't have to do that. You too can join Kewu Brown Foundation and make your life better. Learn a lucrative skill. If you're skilled, you won't have problem stealing, snatching people's bag, joining cultism. There's no gain in all that. There's no gain. You see? So, join me, join Kewu Brown Foundation, and make your life better.